gabi tulang. Las maruha muna na boru. Dapok muna matong songo padohan ni nama dua nama dok adoh raduka matu gutuguni lobo adoh ratiti matu gutuguni horbo. Penggeng sarma dua mahona boru pairing iring pahopu. Saha tuna marnini, saha tuna marnono. Matutu. Balitang mapagabe tumudalo si taduan. Arimu magabe tutu amang boru marga munte doho na boru namyo amang boru namyo marga siagian. Alatakas dohu idahami hamu marsi paululuan. Matutu. Songoni marai do rohaku tuhamu keluarga besar ni amang boru nami. Tuhamu ma berenami ibe berenami marga munte doho diho berenami sisinta. Jumolo ma dohonon nami lae itu. Selamat madihamu, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru di parumah tanggamu non. Itu adong doha tani nama tua nama dok marmutik inggir-inggir bulung nai rata-rata. Molo penga malau hamu merpikir ayah kesarjana ekonomi hamu dang salah tok kami tulang muna mangaleho poda. Lae itu perjalanan di parumah tangga non. Gudang do tantangan, gudang do cobaan, nanang siadoban. Dang adong parumah tanggaon perjalanan nana mulus. Alani iko saroha sa pikiran dohamu. Songo katani tu hata nakaning hatani napinasa nyamang padita. Ulaho kamuma ulaon nani halomohon itu hatai. Asa nadinggan jalo omuna di perjalanan di parumah tangga muna. Da bereda. Pos maruha nami di si. Ito, lumuwi ma perjolo di ibebere nami. Udok na kaning, dang adong mulus perdalanan ni parumah tangga naon. Sudah do parumah tangga naon adong punya masalah. Molo songon na cemberut, lae munte iboto namion. Boy do honom musongonon, asa songon na mga juruhana. Tinaku atong deke diae bodar bulun. Hami marga munte naburjudo marsoduk bolun imatong dohonommu. Dangolo hami marbada dangolo hami manggila ay hodo boru ni raja sinarihon. Molo pe sauti kau manggila molo pe sauti kau muruk mangaju maho boru ni raja bolon. Imatong si dohonommu da beretu itokoda. Jehobiotong ito bolosong na. Muruk do berenamio mula sakarejo dohonom mu matong ito songonon. Madailing tu penyabungan daudui di bari bateli. Huboto do abang sayang dagingmu merengalutan ngalu jaho masari. Sudah nasinarimi sipat doi hubai di bank mandiri. Molo pe humura ngau amang raja doli denggam mau ajar ajari. Ima dohonom muda itu dah. Asara potang mahamu atong songo dayo naik unak kamu songo dua songo dayo tua daito dah dohonom matutu songo padohan ni nama tua tubuh lak mahamu tubuh si koru idolok ni purba tua tubuh anak tubuh boru mahamu atong itu asadong dongamu nasa tuna sa hormat tua bona ni pinasa matutu hasakota ni jomuran ahape di ulahamu ahape di jamahamu lae itu saya tong ma dalan ni akapas samutan. Saha masolu saha di botean ni tigaras di perbicar ni matani hari. Duko kupasa tamya non ulos perhitian non. Tangyang nami mau tua materi bata. Sahat mahamuliling mangulu saat gabi jala horas-horas. Totong mai diramuti tuhata ganupari. Songoni ma sianau itu ibotom tulang muda itu dah. Pasa ma alarodo opungmu. Lango palotik. Manang na perjolo masih anak manguda. Da perjolo dang marnaluja hita madok malate todo pandi debata. Ala di bagasan hahi pasodok hosa hangolu do hita. Do gogo na siya Tuhani di namarlas roha di arisa dario. Tu ibotok ko majo. Ito nak soy dokko na di bagas rohami nga hubotoy. Huboto doy. Alay dang na mga riga bulong ang mga rigati bulong nito gaol. Dang na siga lungo na mga rigari kita dagol daw. Alay po sumaroham. Nasa jolom ma nabeget marhaporusa tuado pa ni debata. Martua do humarsugot. Nang haduan berhiti-hiti po paramon. Tui botoku di sonong ngajong jok kami.
saluhut dang mardia ibar. Hula-hulam, paribammu, poparan dio puta to ganenggolan na arong di Pulo Batamon. Molo tungau pe na makatahon, sisa dahat ado kami saluhut na poparan dio puta na gabi. Ito, ada rasa tuho hurok kon hata pasu-pasu, manang saun hata pasa marhiti tangiang dia kaula-ulam. Jumo lo majo hurok, tuhamu akan marroga tubuh, marga sia-kia. Ala hubereng, tung macai uli, tung macai denggado, ulauta dia risadarion. Amang boru, nak pula gajang dohonokku. Pita-pita nami tu arupan di debata, marhite tangiang nami do, ima, hata upasan idok ne tua-tua, dohonokku ma, asa boras, na dihadak kadangan, diduda may bakya dalu, laho mabahe di tak gurgur. Tangiang nami, hula-hula muna marga na inggolan, horas mahamu saluhut na marga siagian, Tuhan mana mamasu-masu, jalahok hamu si gajang umur. Tui botokku, sarado pasado honokku do, marhiti tangiang de hula-hulam, tio ay di sumur, gajang ma ay di bodar. Tangiang de hula-hulam, tio ma perdidamu tujuloanon. Tio mapasu-pasu jalommu siya lupa di bata. Ot maho si gajang umur jala toktong di haliagi pinopar. Ima tangiang de hula-hulam. Untuk bere kami dan ibe bere kami. Ibe bere ini semuanya hula-hulamu yang hadir, yang berdiri di depan matamu. Ya, doa kami dari Popara Toganenggolan untuk saat ini tidak bisa tidak. Untuk saat ini tidak bisa tidak. Dulu masih 2 jantung kalian. Kalau sekarang 2 jantung harus 1 denyutan. 2 otak harus 1 pikiran. 2 rohani harus 1 iman. 2 hati 1 idaman. Ya, artinya sekarang posisimu sudah suami dan bere kami posisinya adalah istri. Suami itu ada makna tertentu dan tidak bisa dipungkiri. Suami itu semua untuk anak maupun istri. Apa yang kau hasilkan, terutama untuk istrimu dan anakmu. Kalau masalah orang tua, kalau masalah abang, bapak tua, namboru itu pihak ketiga referen itu, ya. Untuk bere kami, bere sekarang jabatanmu sudah istri, bukan lagi anak boru, sudah istri ya. Ikut suamimu ya, taat, rajin kau ibadah. Moloido na martupa di parumah tangga muna. Mulau madok. Artinya harmonis doa mu tujulano. Ala tidak pola gajang bedohonoku. Dison bapam hula-hulam jongjok kami dison. Pasahaton ulos da gajang. Ulos itoro rabu dohot sia sektor Tiban yang wilayah kalian di sektor Tiban Toganenggolan. Itulah tanda kasih. Ima holong di roha di hula-hulam, martangiang, anggiat, asirohan di debata di paeleng si pareonna, ahad atasak kabi, martupai sahat muse tua bingammu 7 luanon. Alanido di bereku, doho ibe bereku, doho nokuma, songok kata di upasa nama dok jalatangiang dohulam, pardongas saripia munaon, songok kau dah bolon, bagas mai marurak tutoru, tipomal buruk tugijang, mardaka me tu hapirak tu siamun akka parbueni jalommu pasu-pasu de debata. Da bereda, da itoda. Asaronokku masuk di tua, dakan di hari-hari peyak di tongainonan. Tak dohonokku pada muda sojari sirang, sa di harian lokam ulah daw. Luna ngadong di hamuda 2 marhata sirang. Toktong mahamu marsia olongan, ya. Itu yang pertama, yang kedua, tidak bisa tidak. Mangula mapangula, ditoru ni gadu-gadu di hauma. Hamuda 2, iko burju marna 2, tarlumobi, marsiba 2. Ya. Da bereda, tangiang di tulang musena manggihut. Roma ijuk mapa aduk-aduk rumah gorga. Sa itu buma di pardongas sarefe muna, anak da bisuk, dohot boru, na burju marroha. Asa sahat solu, sahat tubotean. Upasahat tami uloson, songot tada di holong norami. Dalam nami martangiang tu dewata. Saya sahat ma pardongas sarefe muna, sahat maha butuh panggabian, sahat ma tu parhorasan. Ima daboy tarpasatami siat tulangmu marganenggolan na adong noeng dison. Ba muse tu dia pasatota. Upasatami ma tu tulang muse asa hola sali pasato kita non. Tulang
Doa kapana tulang doa namar manangi. Sia toru satu gijang, sia gijang satu toru. Molo sia kami ngasai be. Rodo hami opungmu tulang ni bapa marga samosir. Ima dinang majaro pasu-pasu pardungas saripeoko paupu. Sanggi amatong amatan na martua de bata na mga lehon pasu-pasuna na dinggan di parkeluargamu tujulanon. Asanggi atong hamuna di gonggomi tuhaton na martuai saha tunaw saur matua. Pita-pita nami itu amatan na martua de bata. Asadakan ni arirang mana pihak di tonganionan. Barammu mana saja disirang. Todimu na matong marsi gonggoman. Tuwa lala tubo si korong ma paupu. Tuwa na tuwa bor matong hamuna jala dongamu saur matua. Asa sahat suru saat tubotean. Leleng mahu mangolu say sao matong tupanggabian tupar horasan. Naik pasahaton nami maulos si gajang rabu si torok rabu tu hamuna. Manggonggom ma saharan ya kena tua-tua tu hamuna di namar dong asari peol kamuna. Saya gajang mau umurmu dililiti hatop atong hamuna dililiti adormuna tujulan nyarion. Asang giat baga-baga ya kena tua-tua sude akasi torop naro namang mangni aku kamuna lasrohani nasida totong amat na martua rebata namang aleo pasawasuna diamu. Songoni mahata siya kami ima opong mo marga samosir. Mau lihat eh? Mulai ate mari Tuhan, mulai ate mari ita salu na sian hami bona tulang muna si majutak. Di goko dojo muna nungai sok kami sian bona tulang muna. Ini na mangulopon pesta ima pamasumasuan di anak do boru muna. Agia matujuluan narion gabe keluarga na habagiaon tujulan narion. Tahun na dokon istu tua, tubuan lak tubuan boru ma tubu sikoru di bulol impur batua. Tubuan anak tubuan boru ma sat dongamu saur matua. Pinatika kujur ita pinatapian. Satu dia malaka sa idapota par saulian. Saat ni soluma saat tubotean. Nunga saat ima di pamasumasuon nakining di jaloni sia joran itu ata. Satu panggabian, satu par horasan. Tupakan ni amat nomor 2 de bata. So ni ma na boy terpasatami sia bona tulang. Mulate. Toga si matubang sia turi. Nungatung maria lihat be hatana uli hatana dinggan di pasahat. Akka tulang muna mulai sang gijang satu toru atong ima peotamu sonari pe di partikienon pasahaton nai matutu ulus nagajang si torok rabu tuhamu pahopu nami sang gia manggonggom nauli manggonggom nadinggan saya ditupah ya mata debatama saluhut na hita terlumuvi ma hamuna pahopu nami butima Di bagasan sadarion las dorohanami saluhut na kahula-hulam digokko doh jojomi. Penggeng sorma tua mah hodai toda. Asa songon dokon hatan itu tua mah dokon okku titoku. Asa ador haduka mah tugu-tugu ni lobu, ador hatiti mah tugu-tugu ni horbo. Penggeng sarma tua mah ho ito payuti-ut pahopu. Saha mah ho tu namar nini, saha tu namar nono. Songne manang tu bere nami si Sinta. Dot ibe bere nami John Haris Munte. Masih tahu bahasa Batak kan? Kalaupun nggak tahu, pelajari. Margamu itu ada marga Batak. Kau harus pelajari bahasa Batak. Ya bere ya, Sinta. Ini tulangmu semua. Bersukacita atas pesta pemberkatan pernikahanmu pada hari ini. Kami di sini tulangmu datang membawakan ulus. Permohonan kami lah ini semua tulangmu kepada Tuhan. Semoga jadi keluarga yang langgeng, keluarga yang bahagia. Asa dokono nami masong ni dokon ni tua-tua. Asa bintang narumerisma tua pun nasumoro. Anak petong dihodiri tung boru pe tung torok. Saat solu saat borte saat ni solu saat matu bortean di Tigaras. Nunga di pasar tamu akaulan na adat nagok di bagasa sadarion. Saya saat mamu tabang gabian saat matu parorasan. Mabuan ulos holong naneng sipasato tatu bereta. Diamu permusin nami. Gabi emang, gabi. Ala rodo ami siap pulau samosir. Baik kamu mah lagu pulau samosir pada umumnya no pariban sian Jakarta. Songoni mah pagi doa. Gabi emang, gabi. Iya, bebe, sada siap puluh iha, asa tabapida jo. Iya. Iya.
Iro saru setongi ngotoku Talele ngoruku Umuri yoku meka Iro pusoku Pardeke aku hau mati Kondisi hasang tangi menang bawang Rara dominan Kondisi hasang tangi menang bawang Rara dominan ideologi Lau beau maruta saran tung sopola lele ngamudakan di Barjalang adang sonang Saitu Pulau Samosir masih hola Solo maruta Luku sai ngopang Ako bakeku di sitanomongku Di sini aku sari hompang Ako bakeku di sitanomongku Di sini aku sari hompang Lo masih ho ho Sudah tidak pur masih ho ho Marang na diura dohot na margota Di Pulau Samosir doda foto Margota di Pulau Samosir doda foto Oh Samosir Oh Samosir nauli Samosir nauli Isi no busoki Merdeke aku hau maki Kondisi hasang nang emerang bawang Rara dopidan ideologi Kondisi hasang nang emerang bawang Rara dopidan ideologi Lawe baru tesara Sopola lele ngamulakan Di Barjalang adang sonang Sai Pulau Samosir masih hola Molo maruyuko Buse moluku sai ngopang Ako bakeku di sitanomongku Di siude aku sai ho Ako bakeku di sitanomongku Di siude aku sai ngopang Hitam manis kulitku ku terpesona Manis manja senyummu ku tergila-gila Salahkah aku nona Hilang jatuh cinta Pandang pertama saat terjumpa di Danau Toba Walau ragu melanda ku beranikan saja Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nona, Pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri. Jadikan belahan hati Jangan pergi tetaplah di sini Dengarku dan dengarkan lagu ini Ku harap suatu saat nanti Cinta kita akan bersemi Dengarkanlah lagu ini Dengarkan tetaplah di sini
La sido peripa que habis aku sadario. Ala yang kodong atas sisa lagi, kasihan lupa dulu. Gimana nih parlapo baru tangani. Nunga betahe baru jemoluri di bulan tahun salpui. Lato kotor nama debu di sisera-serai. Ale doli, ale doli, ale doli, ale doli. Malayang godong atas sisa lagi, kasihan lupa dului. Gimana nih berlapo baru tangani. Dunga betahe baru jemoluri di bulan tahun salpui. Rado kotor nama dabu di sisera-serai. Ale doli, ale doli, ale doli, ale doli. Mahapasido honoku, dia mahata honoku, ujuni pergaulata, oh itu dahasia. Nanda bangkai nabido, majujui hoa sabuni, tusido lina mamora, pengusaha muda. Oh, sirang mahita na dua, ala boy do tergoda, tu calo patida. Oh, tinggal maape si doli na so mereme, dalam pengangguran. Saya orang majalah gabe, oh itu dahasia. Tu si doli nama orang, pengusaha muda. Awas asam urat. Hehehe. Somanopo asam urat tidak. Nang damang dai nang nido, majujui hoa sabuli, tusidoli na mamora, pengusaha muda. Oh, sirang maita na dua, ala boy do tergoda, tupar mobil mewah. Oh, tinggal maape si doli,
Mulani ute malau di dora sian robu sirega sama itu patur batu di dora idara sian dia dan mulani ute malau di dora sia si gajah dia sama itu di toda Marsa bilu sambilu Marsa bola sambola lari pa mola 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 oh di toda lari pa mola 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 oh di toda Ingat masuk malam Dari pa mola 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 oh di toda Dari pa mola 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 oh di toda Dari pa mola